Seo an chéad lá go bhí feabhra. Freisin do muid go tús le séasúr nua, séasúr an earrach, an tEarrach. Nis bhecinn sib éonrad hartarí san nádúr nach bhfuil feici agaí le cúpla seachtain. Beidir go bhecinn sib bláhanna nua a fás na páirceannaí, beidir go bhecinn sib únaíní nua léimreach timpeall na páirceannaí chumá. Agus freisin tá na laethantaí a fáil níos faide agus muid druidim I dtreo an tEarrach. Nis tá Seanfhocal an chuirsíos na laethantaí sin a fáil níos faide. Bhfad, coiscéim, coiligh. Nis bhfuil sin feici hána agaí bhfuil. Bhfad, coiscéim, coiligh. Well rud chéann se nach bhfuil na laethantaí fáil níos faide, go rud cinnte a fáil níos faide. Nis be muid a plé na ceiltaí níos dearnaí sa teachtain agus sa teachtain se thugann. A chu rasa go gur nasc idir an féilire a bheith ag na ceiltaí, féilire na geilteach agus an féilire úsáidin muide inneo. Cá muid tú le cheann na geiltaí ar dús? Nis bhfuil éon ocail sin atá muid fós a gúsáid sa lá tá inneohan agus muid a caint faoi séasúr agus míana. Bhfuil breannar a gceann ar dús, saoin, tá sé sin fósain nach bhfuil, mína saona, íche hána ag deire bhí dhearafómhair, agus muid a chur tús le séasúr an dhíomhre, an séasúr atá díreach caite. Breannar a gceann seo, lúnasa, nis tá litrú beag an difriúil ón litrú úsáid an muide inneo, ach fós tá sé chur tús le séasúr an ómhair. Nis, breannar a bhhacail seo, beltain. Bhfuil sé sin cosú le éon ocail úsáid an muide nis. Tá sé an chosú le mí beltaine nach bhfuil, an chosú le bhí beltaine. Agus sin tús an tEarrach. Nis breannar a gceann se, níl sé seo cosú le éon séasúr nó éon bhí úsáid an muid fós. Imbolg. Tá sin feici hána agaí? Well pléim muid sin nis. Imbolg. Bheith na plúirí ní sneachtain se nach chuil siad go hálainn agus sé se le feiceáil sna páirceannaí freisin inis. Dhéantaí imbolg a cheiliúradh ag an brethe ún timpeall an 10 tríocha go bhí anar, buine néan nach cha. Ba é tús an chud deire den dhíomhre a bhí á cheiliúradh ag imbolg, bheith siad ag ceiliúradh, bheith siad ag ceiliúradh tús an earrach agus deire leis an dhíomhre agus an droch aimsir. Nis feiceann muid go bhfuil rá litrú difriúil se tá imbolg le G agus imbolg le C. Is sé an focail céanna tá an agus is féidir le litrú ar chuim bhealach. Vertí úin óra agus dití béile a dhéantaí tá níorbal gára. Nis tá úin lóite faoi gáin se ham. Agus bhíoh siad a gúsáid na húnaíní agus siad a chur síos ar imbolg, mar dheartaí go mbeadh na húnaíní imbolg na máthair an táim se go bhbliain sa le mertaí iad san earrach. Bhuailfh mrála na chéalach an bandia a cheiliúradh, agus leanse seo ar agadtí réna críosteachta mar lá éile bríide, agus sinne atá muid a cheiliúradh inneo, lá éile bríide. Duine go naomh fátrún na héireann naomh bríd, tá mé cinnte go chóil sibh cainte ar nó naomh pádraig, bheadh siad gur thart agus bheadh siad scaipе an chríosteacht. Lá éile bríide an chéad lá go bhí feabhra inneo, agus tús an earrach. Nis thosa an éile amach mar éile págánach, ach leanara mar éile chríosteachta. Agus dentar sin na cheiliúradh go dtí an lá atá inneo an, sa tíorsa ach go háirithe. Bhac sibh ceanna go se hana? Well seo cruis bríide. Má tá sibh breanúir seo as chun de chiildara, tá mé cinnte go bhac sibh ceanna go seo, mar tá sé seo le feiceáil ar dhéansaithe peile chiildara. Well tá sé dinta as gilcochaí agus dúsad naomh bríide seo fadó mar chruis.